Setiap setiap sesuatu yang berberkat itu membawa untung. Al-ghanam barakatun, ya Nabi. Kambing berberkat, berarti kambing itu membawa untung. Diharago berberkat, imbah itu berarti dimakan bang berberkat juga. Nah, ulun ini masih bingung, kok kenapa bila orang makan kambing bisa karena darah tinggi? Nah, ini yang bingungnya. Kira-kira nang salah nih siapa? Mungkin apa nang memasaknya nang salah. Mungkin orang-orang di Arab sana lo kambing makanan aja. Ada kita bilang makan kambing langsung darah benaik 200/170. Ada kisah tuh bang. Ada orang-orang di sana makan kambing sehat, afiat, masya Allah. Apa cara memasaknya kah kita nih nak ada bujur ya? Tak, makanya aja Nabi al-ghanam barakatun, kambing itu berberkat. Berarti mungkin kita harus mengoreksi, harus mencek, mengevaluasi di mana salahnya kita memasaki kambing. Berarti harus belajar dengan nang ahli ma'anu kambing. Harus belajar tak? Salah satu nih penyebab makanan itu berpenyakit, salah satunya karena uyahnya dimasak. Uyah tuh kada boleh dimasak. Sebenarnya kayak itu, uyah tuh kada boleh dimasak. Tapi orang-orang kita, apalagi binian wadah kita, semuaan uyah tuh pasti dimasak. Bila menggangan, uyahnya dibuat dalam gangan. Haro. Itu loh kita. Apa-apa aja kita kayak itu. Padahal uyah itu tuh kada boleh dimasak. Uyah tuh harus mentah. Jadi mun kita memasaki kuah jangan diuyahi. Haro aja kuah tuh sampai masak. Sudah masak kita hendak makan hanya diuyahi. Makanya orang yang faham dengan ilmu makanan, uyah tuh bandak di meja. Uyah tuh bandak di meja. Bila asa hendak diuyahi, tumpahi uyah. Asa kada hendak kada usah. Nang penting makanan tuh kada bauyah. Makanya di Arab tuh makanan hambar-hambar. Orang ada bauyah. Baya kita tolakan umroh mau aja hambarnya. Orang dasar kayak itu. Orang kada mau memasak uyah. Uyahnya betul orang badudi asa hambar diuyahe. Kayak itu. Coba kita belajar berubah. Jadi hidup tuh kada penyakitan. Jadi nang salah nih kita juga lah. Nang salah nih kita juga. Rasulullah tuh memberikan cara hidup tuh nang terbaik sudah, tapi kita nang menyalah kayak itu nah, kadang memakai pandiran Nabi. Nah, ini tanda orang cinta. Contoh misalnya, Nabi melarang guring imbah sembahyang subuh. Ujar Nabi, as-subhatu tumna'ur rizqa. Ada riwayat lain, naumus subhati yumna'ur rizqa. Guring imbah sembahyang subuh itu menegah rajaki. Bahasa orang bahari rajaki dipatok hayam. Bahasa kasarnya mun orang guring imbah sembahyang subuh panyialat, kada panduitan, kada parajakian. Karena guring itu nang menegahnya. Nang menyambat ini Nabi Muhammad. Nah, kemudian bertentangan dengan nafsu kita. Kita nikah hendak imbah tuntong sembahyang subuh tuh guring. Karena nyaman, besim pudel kayak hundang tasingkalok, nyaman. Kalau kita cinta kepada Nabi Muhammad, nafsu kita tuh kita korbankan. Oke, aku hendak guring, tapi Nabi kan melarang. Aku cinta kepada Nabi Muhammad, aku kada hakun, artinya menyalahi pamandiran kekasihku. Kayak itu orang. Kalau kita hendak menambah-nambah artinya kekuatan keyakinan kita supaya kita kawa meninggalkan guring imbas sembahyang subuh, coba kita batakon lawan dokter, bagus kada guring imbas sembahyang subuh itu untuk kesehatan. Ternyata penelitian dokter menyebutkan orang nang guring imbas sembahyang subuh itu memicu penyakit diabetes. Tahu nih aja dokter, enggak ada percaya. Kita bangun guring, awak kita nih disuruh Tuhan bergerak. Langsung kita bersigar-sigar mengambil air wudhu, apalagi bagus lagi mandi sebelum subuh, lalu kita sembahyang subuh awak kita bergerak, tahu-tahu imbah bergerak besim pudal pulang.
baterainya mati. Suaranya setel biasa kayak tadi setelah tadi mana suaranya cek. Ada lagi pendapat dokter, ujar si dokter menyebutkan guring imam sembahyang subuh itu memicu penyakit jantung, rancak kena serangan jantung, itu disebabkan oleh guring imam sembahyang subuh. Kan cocok aja loh Nabi memadahi. Nabi memadahi itu bahasa umumnya ya, guring imam sembahyang subuh dengan ada karajakian, ada karajakian, tambah ada karajakian. Menang lain diteliti oleh dokter penyakitan telah mana ada duit ambil juga nggak pulang sakit pada kajang. Ini Rasulullah kan. Jadi mau kita cinta lawan Rasulullah, pilih pandir sidin, tinggalkan pandir yang lain. Nah termasuk nang ulun ini masih bingung. Ini ulun nang bingung lah mau biar kesakian ini ulun nang bingung, ulun bingung. Cek. Anu pang lagi kalau banyak beras anu akan segera maheng orangnya. Cek. Nah kayak mikrofon syuting tadi pak. Cek. Ada lagi sebuting pandir Nabi itu ada sebuting. Ujar Nabi, al-ghanamu barakatun. Kambing itu berberkah. Nabi menyambat kambing berberkat. Ini hadis Nabi loh ini. Kambing itu berberkat. Setiap sesuatu yang berberkat itu membawa untung. Bawa untung itu. Setiap sesuatu yang berberkat itu membawa untung. Al-ghanam barakatun Nabi. Kambing berberkat. Berarti kambing itu bawa untung. Diharago berberkat. Imbah itu berarti dimakan bang berberkat juga. Nah ulun ini masih bingung. Kok kenapa bila orang makan kambing bisa karena darah tinggi? Nah ini yang bingungnya. Kira-kira yang salah nih siapa? Mungkin apa nang memasaknya nang salah. Mungkin orang-orang di Arab sana lo kambing makanan aja. Ada kita bilang makan kambing langsung darah benaik 200/170. Ada kisah tuh bang. Ada orang-orang di sana makan kambing sehat, afiat, masya Allah. Apa cara memasaknya kah kita nih nak ada bujur yuk? Makanya aja Nabi al-ghanam barakatun, kambing itu berberkat. Berarti mungkin kita harus mengoreksi, harus mencek, mengevaluasi di mana salahnya kita memasaki kambing. Berarti harus belajar dengan nang ahli ma'anu kambing. Harus belajar tak? Salah satu nih penyebab makanan itu berpenyakit, salah satunya karena uyahnya dimasak. Uyah tuh kada boleh dimasak. Sebenarnya kayak itu, uyah tuh kada boleh dimasak. Tapi orang-orang kita, apalagi binian wadah kita, semuaan uyah tuh pasti dimasak. Bila menggangan, uyahnya dibuat dalam gangan. Haro. Itu loh kita. Apa-apa aja kita kayak itu. Padahal uyah itu tuh kada boleh dimasak. Uyah tuh harus mentah. Jadi mun kita memasaki kuah jangan diuyahi, haru aja kuah tuh sampai masak. Sudah masak kita hendak makan hanya diuyahi. Makanya orang yang faham dengan ilmu makanan, uyah tuh bandak di meja. Uyah tuh bandak di meja. Bila asa hendak diuyahi, tumpahi uyah. Asa kada hendak kada usah. Nang penting makanan tuh kada bauyah. Makanya di Arab tuh makanan hamber-hamber. Orang udah ada bauyah. Baya kita tolakan umroh mau aja hambernya orang dasar kayak itu orang kada mau memasak uyah. Uyahnya betul orang badudi asa hamber diuyahe kayak itu. Coba kita belajar berubah jadi hidup tuh kada penyakitan. Jadi nang salah nih kita jual lah.
Nah salahnya kita juga. Rasulullah tuh memberikan cara hidup tuh nang terbaik sudah, tapi kita nang menyalah kayak itu nah, kadang memakai pandiran Nabi. Nah ditanda orang cinta